Evet, size terör örgütü demek dünyada en garip bir isnattır. Paralel demek en garip bir isnattır. En garibini de kendini bilmez bir tanesi. Diplomalı cahil. Fırak-ı dalle demek suretiyle. Öyle bir denaet, öyle bir şenaat irtikab etti ki zulüm devam etmez. El küfrü yedum ve zulmü la yedum. Küfür mahkeme-i kübraya, madele-i ülyaya kalır. Zulüm gayretullah'a dokunduğunda onu yapanları beraber alır, seylaba kapılmışlar gibi sürüklenir giderler. Tarihe lekeli birer sayfa halinde intikal edeceklerdir. Ve dolayısıyla aldırmayın. Fakat binlerce insanı insanca yaşama haklarından mahrum eden, sureta dönmüş, kılcallara kadar sızmak suretiyle sızan onlar. Mübarek Anadolu insanının kılcallarına kadar sızmışlar. Kılcallara kadar sızan bu insanlar, yeryüzünde melekliği temsil eden insanlara karşı akla hayale gelmedik isnatta, iftirada, tezvirde, tahkirde, tezyifte bulunuyorlar. Kendi karakterlerini ortaya koyuyorlar. İkincisi, bir darbe planlanıyor. Öyle bir darbe ki, başçavuşlar, onbaşılar, çavuşlar bile bir darbe planlasa, evvela ne yaparlar? Gitseniz evde bu türlü şeyleri hiç bilmeyen benim bacılarıma, analarıma sorsanız, derler ki ya en evvela başbakanı, cumhurbaşkanını, bakanları filan derdest ederiz. Halkın üzerine tanklar sürüyorsunuz. Allah aşkına. Böyle komik bir darbe olmaz. Ama diplomasızlık gündemden düşürmek için, daha büyük bir gündem oluşturmaya ihtiyaç vardı. Haramiliği, hırsızlığı gündemden düşürmek için, tapelerdeki resimleri ve konuşmaları gündemden düşürmek için, elini güçlendirmek için, karalamaya matuf daha farklı bir fırçaya, daha farklı bir siyah boyaya ihtiyaç vardı. Ve böyle bir oyuna, böyle bir senaryoya bir kısmı itibariyle bir idrakta inandı ona. İnanmaması için de bir sebep yoktu. O bir idrak bile olsa inanmayacaktı. Ama farklı şeyi, müdafaa mahiyetindeki şeyi söyleyecek herkesin sesini kestiler. Yüzlerce konuşan insanı içeriye attılar. Yüzlerce müesseseye karşı tagallüpte, tahakkümde, tasallutta, temellükte bulundular. Gasp ettiler. Hırsızlık yaptılar. Sonra onların hakkından gelmek suretiyle iktisadi durumdaki, ekonomik durumdaki boşluğu kapamak için millete ait malları satmak suretiyle işi beceremediklerini, yüzlerine gözlerine bulaştırdıklarını setretmek için onu kullanmayı düşünüyorlar. Şuraya devrediyorlar, buraya devrediyorlar. Haramilik yapıyorlar, sahiplerinin kolunu, kanadını kırıyorlar. Alın teriyle kazanılmış şeylere gidip konuyorlar. Evet, bütün bunlara maruzsunuz. Ve her maruziyet mutlaka gelip bir yönüyle size tosluyor. Üzülüyorsunuz. Fakat herkes kendi karakterinin gereğini sergiler diyeceksiniz. İçinizde bunlara çok fazla yer vermeyeceksiniz. Deniler, denaatlerini işlerler. Yalanlarını, tekziplerini, iftiralarını yüzlerine vurmak için bakan avukatlar vardır. Vaka, Anadolu'da avukat da bırakmadılar. Bu işi dillendirecek hukukçu da bırakmadılar. Hatta işin bekçisini bile bırakmadılar. Başka farklı bir ses çıkmasın diye sokaklarda, meydanlarda ilan ettiler. Bir evden farklı bir ses çıkıyor mu?
Hemen basın onları. Siz onlara da paralel terör örgütü deyin. İçeriye atın. Birisinin bir dönemde dediği gibi, siz kapıyı kırın, içeriye alın. Sonra o meseleyi suç göstermek için biz kanun çıkarırız. Dünya hukuk tarihinde yüz karası, böyle bir denaat mülahazası duyulmamıştır. Yüz karası. Lenin bile böyle bir şey yapmamıştır. Bütün sesler kesilince, kesilmesi gerekli olan o hain sesler sadece yarasalar gibi çığlık atınca, dolayısıyla doğru duyulmuyor ve hakikat seslendirilemiyor. Hatta dıştan oraya giden insanlar bile o genel manzara karşısında belki mebhut kalıyorlar, sessiz kalıyorlar. Var mı sesini çıkaran,